Tugende paka sensemo ya Kitutu chache asaba menyi benseme iyo bali na kilia bakogokera yemagega y'umusamariya wakili Joshua Makori Nyarenchi esokia na kwigurira abantu chinsoko ao kira kikokonya abamenyi benseme iyo asokonyora amache amaya naboyiga makenonoku muri kwito Daniel Ontiri na mange igoro boti yorwo ase taro ye magendero na gusire bikundi ao n'abantu bene abo bale no buremero ao ase bunge ya Kitutu chache North ase county ya Kisii wakili Joshua Makori Nyarenchi umweberwa wekenyero kya Nyabworoba nigo mapema lero atarera na kwigure nyumba yagacha hasomosa oyomo kurwa ase kenyero kyemanyi ikegotoka Nyakongo ase wodi ya Sensi oyole no buremana nigo abire kamenyete nyumba asale gutwerwa na kurara sabe kenyureke inagachirete umwana okurukuburwe nyomba mwana okojeta bwate nyomba naende abakenyero bakateba kanera asirwe igorende nyomba yekagacho yabikirwe mirango yaomirwe igerete ale komenywa lakini ende bono mwana ojoburu tabwate gitanda arongatia moletere gitanda ne mattress elinde no burangeti Nimanye tinge ibitari byonsi bya twekera nikiregento lakini ende nimanye tinge ibinabira chako makonya ansobugima nabo igo anyare nere kwegendereria ukwana chinga kecho Nyarenchi igo akwanero kugania kugosira kurenkoroime ateri kurigereria haso monta kurwa gwetera somoyo bugwanja haso gosira masomo chikanisa egati yebinde getambokero abamenyi benseme yobo igo bagokera ogokonya kwagache nyombeye kwagachane nyomba chinyinga lakini ene yeme chiri chinyinga na agachire asenge nje gosira abantu ase binyoro iko na tebire ngambi ya mono banyakenyora ase nanjo ko ngarigania alinde gocha ko koranga ko bakaro linge nyombe ya erire nendo mwana yanyara ko soye minara nyako menyororo atokora ira mangana maya sukwa gachira mwana uyo buru na komara tere bintu bya nyombe bya gutumeka igo twere ngambi ya mone kiara na magendera maya na ndi twamusabere nya samuseni agendera go kwanya abande boigo no ko bako kwanya sae ko bai amane atokonyine nje no munya kenyoro gaiga okorire buya okonyiro mwana uyo na ntu twarorire mbuya aso gukuru mochando wa machi hasa bamenyi bakonywa mache hata ikerete birengo biganire kabochenu Nyarenchi nigubigo haigora chinsoko ao echiaga chagwetera ase omoyo bugwancha igatiabo ase wodi ya Kegogi wodi ya Marani nelia ya Munyero ase kenyero kiarion soti obuya warache kogokerwa nabamenyi bensemeye onyo tororere tamabera mange muna ntu abangina tu atire roje toko bujere bisanda musuko tu abuje binyinyi tu aira nyomba akarwe chikumu yongo toroseria amaje aiga hanegagocha chinga kiboigo Nyarenchi mapeme ikiga asire na kuolera borokigwa chiminye na 50 uniform chonsi ase skuru yoboroso ya Sensi unencheremo boigo yugukini birengo bye masomo igondo mugakiri asenge nje nasometega kurubudire daseni kyagetembe kurega se county ya Kisii ile training ngurko Daniel Ontiri